Oke, kita lanjut ke video yang ketiga atau part 3. Kita akan merangkai sistem rangkaian klakson atau horn. Oke. Langsung saja untuk rangkaiannya dari aki dapatkan fuse ke saklar dapatkan ke relay, dari relay langsung ke klakson. Oke, langsung saja kita praktekkan. Pertama-tama kita siapkan kabel. Untuk baterainya yang merah dapatkan positif baterai, yang hitam dapatkan negatif baterai. Oke, langsung saja kita eksekusi. Dari baterai kita dapatkan IG atau kunci kontak, mengganti kunci kontak. Dari IG kita menuju ke kita menuju ke fuse. Dari fuse kita menuju ke ini ya, switch. Kita ambil yang 30. Dari switch kita menuju ke relay 85. Ini dapatkan 30 relay, kita dapatkan ke fuse. Untuk 87 kita dapatkan yang output klakson. Ada yang 30 klakson. Oke. Sudah. Kalau gitu kita ke negatifnya. Negatifnya kita dapatkan 30 ke 86. Oke, kita coba ya teman-teman, hidup atau tidak. Kita tekan tombol saklar untuk switch klakson. Iya teman-teman. Oke, sekian dari saya. Ini adalah video untuk sistem klakson atau horn. Sesuai rangkaian pasti akan hidup normal. Contoh
Sudah ya, saya akhiri. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.